السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. نمر في هذه الحصة ولا في هذا الفيديو للمشروع الثاني لو بروجي 2. وراح نشوفوا نكتشفوا c'est-à-dire لو تام لوبجيكتيف نتاع هذا المشروع، هذا لو بروجي. علاش يتكلم وش رايحين نوجدوا نحضروا فيه ولا الحوصله نتاع هذا لو بروجي في اخر المشروع. دونك هنايا رايح نشوفوا على بركه الله، نبدا نفهمكم ومن بعد نروحوا لا سيكونس لا كومبريهنسيون دو ليكري. دونك هنا بروجي 2، شوفوا هنا. الوغ شتا المطلوب منا المشروع شتا فيه qu'est-ce qu'on va réaliser comme projet. Je réalise راح ننجز avec mes camarades un dossier documentaire، يعني كي نقول لكم مجلد ولا وثائقي pour expliquer le progrès de la science et leurs conséquences. يعني راح نتكلم نشرح التطور العلوم والنتائج نتاع هذا التطور سلبيا وايجابيا. عندنا 3 séquences. عندنا لا séquence 1 انترنت et les nouvelles technologies، الانترنت والتكنولوجيات الجديدة. séquence 2 planète en danger، يعني الكرة الأرضية ولا لا بلانيت en danger، لها في خطر. séquence 3 la météo dans tous ses états، راح نتكلموا على الأرصاد الجوية في كل يعني الحالات تاعها. C'est bon. Donc هنا نشوفوا la situation de départ. Donc non à l'usine de détergent. Donc à l'annonce de la construction d'une usine de détergent à proximité de votre établissement، رايحين كانوا باغيين ينجزوا شركة نتاع المواد التنظيف حدا البيت تاعكم. Donc tes camarades de classe et toi avez décidé de vous organiser pour faire annuler ce projet. تفهمتوا انت والزملاء تاعك باش يعني تحاربوا هذا المشروع. Pour cela vous demandez audience au président de l'APC، تروح عند رئيس البلدية وتعطوه التخوفات تاعكم من هاد الشركة اللي رايحة سي نورمال تحدث أمراض تنفسية ولا لا ديغراداسيون دو فوتر انفيرونمون، ورايحه تاثر على l'environnement البيئه نتاعكم. Pour vous préparer à cette rencontre vous faites d'abord des recherches، رايحه نديروا بحوث على اخطار التلوث نتاع الهواء. ensuite من بعد تديروا رايحين تعلموا تروحوا عند لي ميدسان نتاع لو دي اس نتاع الوحده الكشف الصحي sur les risques des maladies que peut engendrer cette usine. هذه الشركة راح تحدث كأمراض. Enfin vous choisirez des photos، راح تختاروا صور ورسومات اللي يوروا كاع الزملاء تاعكم ولا رئيس البلدية النتائج الوخيمة اللي تحدثها هذه الشركة نتاع المواد التنظيف. دونك وحتى على السكان نتاع هذا الحي. دونك هذا هو c'est-à-dire la situation de départ. La séquence 1 internet et les nouvelles technologies، رايحين نتكلموا على الانترنت et les nouvelles technologies. situation de départ tes grands-parents ne maîtrisent pas les nouvelles technologies، على بالك بلي جدودنا ما يعرفوش يستعملوا التكنولوجيات الجديدة. tu vas leur expliquer en quoi elles peuvent leur faciliter la vie، رايح انت تفهمهم كيفاش رايحه تدير لهم حياتهم. سي بون. اذا رايحين نشوفوا هنا. دونك هنا اول حاجه راح البروف تاعك راح يقول لك شوف الصور. دونك شوفوا هنا الصور، شوفوا هادو. دونك عندنا صور هذه وكاين هاد الصور. رايحين فوزالي اوبسيرفي بيان لي 3 فوتو هنايا 3 ايماج وشوفوا هادو لي 3 ايماج. سي بون. دونك هنا ريغاردي j'observe et j'analyse les images. Réponds aux questions en construisant des phrases. Et toi du coffre à mots. هنا عطاوكم un coffre à mots دايما يعاونوكم. non الأسماء، la science العلم، le progrès التطور، la technologie التكنولوجيا، la télévision، le téléphone،
le train, la vitesse, la rapidité, l'image, le confort. Verbe, voyager, regarder, téléphoner, parler, discuter, écouter, regarder, lire, se déplacer. voyager هو يسافر, regarder, يشاهد, téléphoner, يتكلم في الهاتف, parler, يتكلم, discuter, يتكلم كيف, écouter, ينصت, regarder, يتفرج دائما, lire, يقرأ, se déplacer, يسافر ولا يتنقل, voilà, يتنقل, converser, تاني هي يتكلم, échanger, يتبادل, و admirer, يتأمل ولا يتعجب. donc adjectif عندنا beau, جميل, rapide, سريع, efficace, مهم ولا مفيد ولا, donc efficace, pratique, نستحق يعني عندها قيمة نستحقوه, grand, petit, léger, joli, agréable, confortable, scientifique, technologique et téléphonique. donc هادو la boîte à outils اللي طوها لكم. question: que représentent les photos de la première colonne? regardez là, شوفوا هنا شراكم تشوفوا هنا, واش يفكركم هما؟ تروحوا عند والديكم يقول لكم هذا سي لو تليفون اللي كنا نستعملوه بكري. شوفوا التليفون تاع بكري كي كان. شوفوا التلفاز, سي لا تيليفزيون de l'ancien modèle et le train هذا كان بالشاربون, يتمشى بالشربون, دونك بالشاربون. هذا كان, شوفوا هنا ديجا, شوفوا البوليسيون اللي كان دايرها هنا, لا تيليفزيون l'ancien modèle, وهنا سي لو تليفون l'ancien modèle. voilà, c'est bon. قال لك pourquoi ne sont-elles pas en couleur? علاش ما راهمش en couleur؟ لماذا؟ لأن في ذاك الوقت كانوا عادة ils n'ont pas découvert كنا نتمشوا بلو نوار اي بلون, كان الاسود والابيض هو اللي كان طاغي. علاش؟ اللي كانت العلم كان كي شغل مازال ما تطورش, دونك اخترعوا الصوره بال اون نوار اي بلون. دونك لا فوتو ايتي اون نوار اي بلون باسكو لا تكنولوجي ما كانتش يعني متطوره, نيتي با تيلمون افونسي كوم ماتونون. donc ils n'ont pas avancé, ما كانوش متطورين, la technologie n'était pas avancée comme aujourd'hui. alors نزيدو. compare les aux photos de la deuxième colonne. que remarques-tu? alors هنا اول حاجه كي تشوفها تشوف les couleurs. donc compare, on va comparer. شوف le téléphone هنا وشوف le téléphone هنا. regardez le téléphone. donc هنا le téléphone c'est l'ancien modèle, mais là c'est le smartphone, c'est le smartphone, c'est le téléphone intelligent, donc الهاتف الذكي. شوفوا هنا اول حاجه تشوفوها هنا سي يكون تاكتيل, ما يكونش ديجيتال, يعني ما كان لا تستعمل يدك, يعني ما كانش هاد لي توش ولا ما كانش هاد الارقام مباشره. دونك لا اون فوا ليفولوسيون. دونك شنو نشوفوا, راح نكتب لكم بعض دونك اول حاجه اون فوا ليفولوسيون, تطور. دونك ليفولوسيون, راح نستعمل الورقه جديده. دونك هنا نشوفوا ليفولوسيون, تطور نتاع الهاتف اول حاجه. دونك ليفولوسيون, تطور du téléphone. d'accord. donc تطور تاع الهاتف, l'évolution du téléphone. علاش تطور؟ parce que le progrès des sciences, تطور العلوم تطوروا, وكي تطور والبروغري ثاني دي تكنولوجي, تكنولوجيا ثاني تطورت. donc l'évolution du téléphone هنا il est noir et blanc, ici il est en couleur, il est intelligent, c'est un téléphone intelligent. نشوفوا la télé, regardez la télévision تاع بكري ولا télévision تاع donc هنا regardez toujours c'est l'évolution de la technologie. donc on fait la différence. هنا كان كبير, il était grand, il y avait beaucoup de boutons, mais maintenant regardez ما كان لا les boutons لا والو, دائما avec une télécommande. de même pour le train. هنا regardez, هذا c'est un TGV ولا TGV هذا rapide, c'est un train rapide. regardez la technologie كيفاش رداتها par rapport à l'ancien train. donc c'est l'évolution. دائما نتكلموا على l'évolution du téléphone, l'évolution de la télévision, l'évolution des trains, parce que le progrès des sciences et le progrès des technologies. la technologie تطورت بزاف. explique les raisons. هذه هي
de cette différence. Donc la différence هو l'évolution, le progrès des sciences et des technologies. Donc استعملنا تكنولوجيا جديدة ومتطورة. À mon tour de m'exprimer avec tes camarades, expliquer en quoi le progrès peut changer notre vie quotidienne. Donc هنايا طلبوا منكم قال لك avec tes camarades, expliquer en quoi le progrès peut changer notre vie quotidienne. هذا le progrès بدلنا حياتنا في ماذا؟ Donc le progrès des sciences et des technologies ont changé notre vie بدلوا حياتنا quotidienne bien sûr. Nous pouvons voyager facilement. Donc رايحين نسافروا facilement grâce aux moyens rapides. سريعة. الطائرة ولا القطار السريع ainsi de suite. Donc c'est des nouvelles technologies. Nous pouvons contacter nos proches dans le monde entier. Donc grâce à Skype, Viber ou Messenger, on peut contacter nos familles facilement dans le monde entier. Nous pouvons acheter par internet. Donc راح صاير l'achat par internet يجيك حتى للدار. Si nous cherchons une information لا نحوسوا على معلومة, qu'est-ce qu'on fait? On va sur internet. Alors, nous allons sur Internet, par exemple Google, et nous la trouvons facilement. نلقوها بكل سهولة. Donc, هذا بالنسبة للcompréhension de l'oral. ومن بعد نتلاقوا إن شاء الله في الحصة القادمة ونديروا la compréhension de l'écrit ونكملوا الدروس. تهلاو في رواحكم والسلام عليكم.